Ti masakbayan, katag sublimanin nita, papagayam, tapno isang bay mi kadakayo ti maudi, ken makapainteres apaset ti serya tayo. Ita nga aldaw, may pakita ti panagpatingga ti istorya, anabayagen aninamnama ang dagiti amin. Supapak, tindakas, ken agbalin anapno itirik na ti mapasamak. Saan yo apalabasen ti panagbalik ti drama tayo, ti masakbayan. Diyak kaya tagyan di ti unag ita nasalay moot, mami. Rimuarak ta nagpariirak. Ala, ingka nga rod aggaot amangan tayon, nakaluto ni Ana. Si kantumot ti aginaw numalpas tayo amangan. Apay ka di amadlaw ko kat. Kay kayat yun ni Ana ngam iti siyak, mami. Siyak ti anak yo. Saan kat nga iso? Lisa, kasta ka din kakiting ita ti panunot mo? Apay ama ibagam dayta. Saan kit din, mami? Nalailo kayo iti tunggal maysa. Naragsak kayong agsarsarita. Idino ta siyak, kanayon nakapagungtan. Panunutom man no apay nga inungtan ka. Kanayon ka nga agbulakbol. Saysayangam ti panagadal mo. Kayat ko anasaya at ti agbalin a masakbayam. Ngam anya ti aramidam. Imbaglakit din. Tanang ato tinaalata iti test tayo. Sika talaga ti inspirasyon ko. Nangato tinaalam, gaputa nagripaso ka nalaing. Saan kita gapu kanyak? Inspirado ak nga agripaso. Tapno na nga ato ti maalak. Una yan, tasyakpay ka timpambar mo no apay alinalaing mo tinagripaso. Una, taday ti pudno. Limaingak samat, manipod ka na yung kakadwa. Taapay mat. Una, agsipod tadyak kaya ti paabak. Isong aramidak ti amin. Tapno na nga ito mati maalak iti test tayo. Lisa, naawagam ka di ti ama ni Ana? Wen imbaga nga ada ka relasyon ni Ana. Tapno, saan napawitan ti ama na? Tapno agpada kayo amabitin ti kwartana? Rumbang lang. Iso lang nga roden ti kanayon akakuyog ni Eddie. Iso manan ti mas kayat ni mami? Pag ko naamat, nga iso ti kayat ni mami. Manipod nakita na ta itche parke. Mariknak nga imadayo ti rikna na kanyak. Uray itche balay mi. Pinagong tandak mat. Anya nga ta aya ti aramida tapno maartapak ni Ana. Kaslaman at daamin kan kwa na. Idin to taawan kanyak. Hello, Dad. Imbag ta nakaawag kayo. Ipadamag ko kumaan na nga to dagiti grado. Pundo ka dit, ibagbagam? Kaano pa'y alinastugan kayo, Dad? Aguray picture at ti grades ko, ta isend ko kada kayo. Mabit lang, Dad. Okay. Aday tan, Dad. Insend kon kada kayo. Nangangatong agpaiso. Anak, ang daman damagag. Anda ka din boyfriend mo? Boyfriend? No best friend? Adda. Ngam awan pa'y boyfriend ko, Dad. Agturpos kan agtrabaho akpay. Sakbay day ta a boyfriend. May karim ka di kanya, kasaan ka pa'y amaki boyfriend? Kabayatan ti panagadal mo? Mangnamnama kayo, Daddy. No imbagak, aramidag. Namnamaag tayo ta, anak. Ika gumaagmat ni makaawid into na gradual ka. Sige nga roda na anak ko. Bye. Bye, Daddy. I love you. Anya nga ita, bagsak mo't amin dagiti grado. Di ka di masayangan iti naglabas a semestre, tanabagsak ka? Anya nga ti maramidak, mami. Isumat ti kabaulak. No saan mo akabaalan ti agadal? Kasanulaang ng ti masakbayam to. Kwa. Adumat di tati sana nakaadal. Yung apay ngay agbibiyag damot latta. May mayat matlaang no di adal ka ama ko na anak ko.
Nalaka makakita ka iti nataltalgad at trabaho. Imbag ta nasabat ka diti palengke. Papanam ka di? Adala na pan ko ginatang. Fe, pagtuluyan da kakadipay dagiti dadakkel mo. Kalpasan anabagsak dagiti gradom. Niading ko kanon ti pagtuluyan da. Tasyak ti sumardang. Makapasuron. Ay, oray siyak. Naawananak matitiganas nga agadan. Idibagsak dagiti grado. Anyamat nga tinadlaw mo a resulta. Ti panangiyawag mo iti ama ni Ana nga addaan dayto iti boyfriend. Padasok man kayam nga awagan manen. Tapno, maamuak no anyamo ti kapanunutan na. Sige, awagam to manen. Tapno maamuantan no anya ti maibagana. Nakaawang ka mo, Lisa, anak. Ada ka di ipadamag mo? Kumustaan kayo lang ma, tito? Saan kayo kading agungat no ada ka relasyon ni Ana? Tinaskan kat dinabaybayan ti panagadal na. Tidakas no mabagsak. Dahil ti saan ko akayat. Sayang lang ti gastos na nukas jay. Kasta ka di, tito? Mabalin ka di a picture am ti grades mo, tay send mo kanyak. Kaya't ko makita na ti grado, makasiti naramid ni Ana. Ha? Ekwa? Kita agpay no ayan dagi gradok, tito. Awan nga min di ayan ko. Bye, tito! Ha? Bye, anak. Anya nga tinaibagan ni titom. Naawagam? Masurunak. Taibaga na kilin a picture kano dagiti grades ko kat isend ko kanikwana. Ha? Pinicturam ko kat insend mo. Tapno makita na abagsak dagiti grado? Oy, di mo inaramat dita panunot mo. When kayam anya. Bagsak tagayam. Jaknutan na panunot dayta. Nilataan na ti bida. Kaano ak nga tamat nga agbida, ta isumat ti agkontrabida. Tidakas, no isulat ta ti bida, kat sikat ti kontrabida. Sana mabalin. Dumtang tulat tamat ti panawan, asyak tira umanda. Day talaka din cellphone mo, timulmul ang langam, apok. Ay di kan samot tan nag-enroll. Naka-enroll sa manan ni Ana. Ni manen Ana tinakita yon. Ay sika, ti makitkitak ita, iso akasasao ka. Day tala cellphone mun tumat nga mitibot-buting tingam. Uray kitaan nyo. Ada na saya at agasa at nga agur-uray kanya. Gapo iti dayto a cellphone. Ay, anya ngay kumati na saya at agaasat amauray mo dita a cellphone. Awan lat ammo kon. Babaan iti dayto a cellphone. Makapanak iti sa bali a pagilian. Kat, mas daw kayon tulaangan. Nakaragragsak ka mo tita. Anya ka diti madamag. Agkita kamin iti naamamok iti cellphone. Amay sa a foreigner. Agkita kami kano iti airport. Foreigner? Ay, imbag man. Papanan nyo kanungay. Kalpasan nga agkita kayo iti airport. Makiasawa akon kankwana. Ket mapanakmatan iti sabali a pagilian. Mas daaw danto no adda akton iti sabali a pagilian. Ay na. Umapalakkan ka. Ay, makapanak kumamot iti sabali a pagilian. Ay, amo ka din ni mamim? Saan ko pa nga imbagbaga? Maklaad danto laeng no adda akon iti sabali a pagilian. Uy, iso ka di anangala ka iti passport mo iti agad-adal tapay laeng? Una, taplano ka paapalan ni Ana. Umapal to kanyak day chay. Di da mo. Nga adda Facebook friend ko asumurutak. Ay na,
Facebook friend nga agbalin to nga asawam. Adda ka din ni Lisa dito'y tatang. Awan nga min ije balay. Kaano pa di pa nang damag mo? Kat kunak nga awan dito'y balay? Nagdamagak amin ang dagiti amok agagayam na. Ngam, di da ka numot nakita. Kan saan ang maawagan ti cellphone na? Agpatulong ka kini Ana Ta sigurado nga muna no sa dino ti ayan tigayim na. Ay, sige nga rod ta, agawid akpay tatang. Barang addan nga agpayso ije balay. Hello, Ana. Nakaawag ka mat. Adda ka di parikot? Awagan man namin nga amon, taagdamag ka no nakita da ni Lisa. Ha? Awan ka di pay? San ka di ako nanifay nga adda iti nasayat ka sa saad? Ngam, di naman tibaga no ayan na. Kunana nga ang mga no simurot ka no iti Facebook friend na. Amuyo ka di day ta a Facebook friend na? Saan mat nga Rod? Madanagan una yan ni Tita Mara. O sige, tainak kasarita ni FJ Balayda, itamat laan. Imay kamat diti balay, Eddie. Umunag ka Damagak ko ma, no amom tinapanan ni Lisa. Ha? Madanagan una yung dati Tamara kan ana. Tiimbaga na. Kat sumurot ka no iti Facebook friend na a foreigner. Ada nga min passport na. Ay, amang ano nakadanon dan iti sabali a pagilian. Anya? Apay adi na yung bagbaga pumanaw. Tapno masurpresa ka no dagiti kabalay na. Nga madimot a sorpresa. Maladingitan lakit din ni Tita Mara. Numaamuan na day ta na pasama. Hello? Lisa, kumusta ka? Anya pagilyan ti ayan mo ita? Anya apagilyan? Pilipinas pa'y laong Ha? Lino kunak dati kaslabakas. Imbaga na nga umunugak iti eroplano. Imunugak mat Idi naglanding ti eroplano. Mactan Airport mat. Pilipinas pa'y laong kayan mi. Anya? No kasta, adda kayo diti Pilipinas? Wan, idi damo, mayat mat. Idi kwan, di namot kayatin arumwarak. Agyanan ka no lang iti unag ti balay. Kayat mo asawan? Kaslan nakakulong ka dita? Wan nga Rod, kayat ko ti aglibas sa pumanaw. Ngamawan mo't kwarta. Kasano ka makasubli dita? Lisa, kayat mo ta ipakaamok ka daan ha? Sige man nga Rod. Ngamin, naungat dati kaslabakas a foreigner. Kagurgura. Sige, ta ibagak ka daan ha? Ngimat fe agayim ni Lisa ti masabat ko. Ay, Ana, imbag ta nasabat ka. Saan ako amapan ijabalayo? Kaslada importante nga ibaga ma. Anya ka di dayjay. Ningamin Lisa, imawag. Kat kuna nang ijay kanong maktan, tinaglandingan ti eroplano ang nagluganan da. Ay na, ay kwa na. Naungat ka no jay sinurutan na a foreigner. Anya? Alaag man nga rutino sir na a number ang nangawag kan ka. In-block na kami siguro, ta saan mi maawagan? Sige, ay kayat na kano ti aglibas. Ngam awan kano ti kwartana. Anya nga iti aramaten na, nulumugan manen iti eroplano. Sige, tayo nakagpatulong ka dagiti amamok. Ibuk ko iti eroplano nga agsubli ditoy. Kumusta nga taitan ti anak ko? Ayan na nga tan. Imawag ka no ni Fetita. Adda ijay maktan. Inalak ti number na. Agpatulong tayo kadagiti masaknan tapno makasubli ditoy. Agpatulong taman nga rod. Tadyak amo ti aramidak balasang ko. Wan tita, saan kayong agdanag? Ado ti am-amo ni Eddie a pagpatulungan mi. Ada kabagyan na kano ija airport. Ay, pangasim man nga rod balasang ko. Kaasimot ni Lisa.
Imbaglakit dahin tanayat daan na kin Eddie amang tulong kini Lisa. Ay, noan niya ngamin at tinaknakan jay apo ko ta. Simurot kit din iti di na pa'y unay am mo. Pakakita na nakurang ti panagpampanunot na. Namam mo na lang iti Facebook, si Muro tayo. Ay, mas daawa ka. Dilakot nagnakaman. Gapo iti ayat na amapan iti sabali apagilyan. Ang Pilipinas mutlagayam tinaglandingan ti eroplano ang nagluganan na. Ay, nimbaglakit dahin tada kabagyan ni Eddie, Jay. Nakaalad amot kano ititikit na. Online kunadan sa ijay. Ay na, imbag ta nakasangpot kan anak ko. Naawanda anak kan Eddie at imulong kanyak. Kasanungatan, katjak mo't amuter aramidak. Welcome back, Lisa. Apay asimurot ka iti di mo unay am mo. Narigatan kami siguro anang tulong kan ka. No awan ti kabagyan ni Eddie dito'y airport. Agyaman unay kan ka. Iti pa ng tulong mo kanya, Ana. Awan anyaman ha, stepsister. Napatag ka kanya. Iso ajak mat kaya tamay sagmak ka. Kastamat siguro ti aramida. No siyak ti may sagmak. Saan ka di? Owan Agpinatagta. Akas stepsister. Kat ulit tagtagyaman kan ka, Ana. Tuladag tinasaya at akababalin mo. Nakasaysaya at kaakabsat. Naimbag a bigat, naimbag a malam, ken naimbag a sardam kada kayo. Amin, a mangdeng-dengget kada tayo, iti daytoy agundaway. Agpakumbaba kami ang mangawat, iti dakkel a pamadayaw, a may paay kada kami. Babaen ti panangituloyo, amang denggeg iti daytoy nga oras. Nagpaut daytoy a panang usig tayo, iti aggarup inem a pulo a minuto, may sa anaunig, nay masin, ken naimbag a panang taldiap, iti may sa kadagiti kalatakan, a serye ti drama, iti radyo nga adda, nang TED iti rimurut a leksyon, iti tunggal, may sa kadatayo. Manipud iti estasyon ti DZWT 5, Agatos a 40, ti boses ti amyanan ti Filipinas, itampok tayo manen ti serye at ti masakbayan, may sa produksyon ti MPBC Drama Production Center. Iti daytoy a podcast, saan tayo laeng a denggen ti istorya, no diket usigen tayo a naimbag, sukimaten tayo a naunig, ken sukatan tayo a nainget ti tunggal liniya, tunggal rikna, ken tunggal pasamak a nagpaay, asarming ti biyag ti pamilya na Ilocano. Daytoy ket maysa, ang napas na kapanagtaldiap iti istorya, Dalisa ken Ana, duwa nga aggabsat iti maymaysa nga ama, ngem agduma unay ti dalan anapanan, dagapu iti panagimon, panakapay, ken ti pegad alalalatokan iti liyo-liyo ti internet. Sakbay nga isarding tayo ti istorya, kayat mi nga isagana, dagiti mangdenggeg para iti maysa a biyahe ti panunot ken iti puso. Ti drama tayo ket saan laeng a maysa a libro, abasaen wenno maysa a pelikula a buyaen. Daytoy ket maysa a sarming a mangipakita kadagiti rupa tayo. Iti tunggal karakter, mabalin tayo a makita ti bagi tayo. Iti tunggal saim, mabalin tayo a makarik na ti bukod tayo a saim. Daytoy tigigem ti pudpudno a drama iti radyo. Saan amang tursa kadagiti dakdakkel a paspasamak ti lubong. No diket mang sangit kadagiti basit a paspasamak iti uneg, ti balay nga awan ti makakita. Rugian tayo iti pangrugi a kanta ken introduction ti programa. No denggen tayo ti masakbayan, mangrugi daytoy iti maysa a nadungong em adaan bileg a musika, amang ipalagip kada tayo at ti masakbayan, ket maysa a banag asaan tayo, a mabalin a biyang-biyangan laeng. Ti musika ket saan a napig sa unay, saan a managdara,
No diket maysa analamis a piyesa akas lamang sasaw iti puso tayo nga adabanag a sumangbay. Maysa abanag asaan mi pay nga amo, nimrumbeng asagana tayo. Tisawa masakbayan ket nagtaud iti ramut. Asawa sakbay, maysa a panang itudo iti banag na umay paylaeng. Ngem iti daytoy a serye, makitayo ati masakbayan. Ket sa laing mabukel no adati husto, apamakaam mo, ken panagbabawi iti agdama. Iti sabsabali a balikas, ti masakbayan, ket saan laing amaysa a banag a paguraran tayo. Ti masakbayan, ket maysa a banag a buklen tayo. Tunggal aldaw, tunggal desisyon, tunggal balikas a maibaga tayo. Tunggal aramid a baliwen tayo. Isuda dagiti mangbukbukel iti masakbayan tayo. Titi masakbayan ket saan tayo laeng a maysa a pakatalingwadan. No di ket maysa a kumpas a mangitudo, iti husto a direksyon para kadagiti agtutubo. Iti gundaway a daytoy, dagiti agtutubo ti Filipinas, ket mapasangkayan kadagiti dakdakel a pagsubokan ka isuna, asaan na pulos a nakita ti naununa a generation. Ti internet, ti social media, ti panagmaymaysa a mapaspasamak iti dagiti barangay ken siyudad. Ti panakayaw-awan ti pamilya gapu, iti panagtrabaho, iti balasiw taaw. Amin dagitoy ket sumangbay iti puso, ti maysa nga agtutubo, ket no awan ti husto at arabay. Ti agtutubo ket mabalin a maipulang iti dakes adalan. Daytoy ti gapo nga importante ti drama. Saan laeng nga aliw daytoy? Saan leng a panaglingligay? Daytoy ket maysa a libro a binisbisita ti maysa nga ahensiya kas iti MPBC Drama Production Center. Maysa nga organisasyon nga ada iti likudan ti DZWT 540. Tapno mapabileg dagiti pamilya ken mapatibker dagiti ramut ti moralidad iti uneg ti komunidad na Ilocano. Ti umuna beneg ti istorya ket mangipakita iti maysa a nabara a diskusyon iti uneg ti balay. Marugian daytoy iti panagsinarita da Lisa ken ti ina na ani Mami. Iti daytoy nga eksena, marik na tayo adagos ti sairo ti panagimon. Sa anakas taunay nga ipakpakita ni Lisa, ning iti uneg ti puso na, agararak ti pungtot. Maysa a pungtot asaan na nagbangtulis a dagos, no diket nagbukel iti nabayagin a panawen. Ni Lisa ket maysa nga agtutubo a narikna na, akaslaad da iti sirok ti aniniwan ni Ana. Iti tunggal balay nga adda dua, wenno ad-ado nga anak, kaaduan na akaaduan na, ket adda maysa nga ubing nga agbalin, a aniniwan ti kabsat na. Saan na daytoy ket kayat tinaganak? Ngem ti panangidilig, ti panangipakdar, ti panangited iti ad-ado a pamadayaw, iti maysa ket mangbukel, iti uray ani a klase, ti gura nga awan, ti namnama. Ni Ana ket ti ideal child, nalaying iti eskwela, managtulnog, ken paborito ti amin. Iti panagriknyana, ni Ana ket saan laing akabsat na. Isuna ket maysa a pagsuhutan, maysa a marka, maysa a balay nga awan a pulos, ti panakaserek ni Lisa. Tunggal aldaw a makita na ni Ana, amang gawat iti pamadayaw, mariknyana ti dua a banag iti maymaysa a kanito. Agbabain, ken agpungot. Ni Lisa met ket ti black sheep wenno ti kabsat a kanayon a mauungtan. No usigen tayo ti psychology ni Lisa, makitayo ati pungtot na, ket saan laeng nga naggapu iti kinalaeng ni Ana, no di ket naggapu iti panangidilig ni Mami kadakuada. Maysa nga ubing nga aldaw-aldaw ang maibat bati iti panagdildiligan, ket mangrugi amang pati ati panaglakana, ket adda iti panangsubsob ti kabsat na. Maysa nga ubing nga aldaw-aldaw ang marikrik na, asaan na maipateg ket mangrugi amang sapul, iti panangipateg babaen iti dakdakkel a pamuspusan. Kas maysa a naggannak,
Adda dagiti gundaway adi tayo madlaw, at ipanangidilig, ket saan amang ted iti inspirasyon, no di ket mang ted iti gura iti uneg ti puso ti ubing. No ibaga tayo iti maysa nga ubing, apay saan ka nga umarte iti kabsat mo? Saan tayo nga ibagbaga ti pudno, akay papanan ti sao tayo? Iti panagdinggeg ti ubing, ti may baga tayo ket, saan ka ahusto? Saan ka anay laba akabsat mo? Ket babaen ti panagulit ti kasta a balikas, ti ubing ket mangrugi nga agbiag iti panangamiris, asaan isuna nga umanay. Saan kayat na? Asaw ani, mami ket dake sa naganak. Sana kayat na. Asaw, asan na nga ay ayatan ni Lisa. Ti pudno ket, ay ayatan na ni Lisa. Ngem ti panangipakita ti ayat, ket addaan iti adwa kita, ket dagiti daduma, kadagiti kita, ket addaan iti dadael, asabsabaling iti panaglagip. Denggen tayo manen, ti paset asadiyay animami, ket kaskas di amang pampadayaw ken ni Ana. Ala, yung kangarudaga o tamangan tayon, nakaluto ni Ana. Iti panagdenggeg ti maysa nga awan ti pakaamo na iti konteksto, daytoy abalikas ket simple laeng. Maysa a panagipakaamo at timakan ket sagana. Ngem iti panagdenggeg ni Lisa, titunggal sao ket maysa adamo a manduyok iti puso na. Kadagitoy a simple a balikas, mangted daytoy iti dakel a dagsen ken ni Lisa. Kasla ibagbaga ni mami ani Ana ket nakasaganon, adagunggunana, bayat ani Lisa ket kaskas dia, nagpariir. Daytoy a panagpariir ni Lisa, ket maysa a pakailasinan, ti maysa nga ubing a mapukpukaw iti direksyon. Saan nga ammo no apay nga ada ti pungtot na? Saan nga ammo no ani at ipudpudno akayat na nga aramiden? Amo na laeng asaan na akayat akasla ni Ana, ket iti may pag-isip, dayta ti tanda asaana, pay ana am-ammo, ti bukod a bagina. Nilisagat agim imon gapu, takayat namet ti mada iti sentro ti atensyon. Nyam gapu tasana, amala daytoy babaen iti husto awagas, kas iti panagadal, pinili na ti agbalin a rebelde. Iti psychology, daytoy agalad ket maawagan iti negative attention seeking. No saan nga umanay ti positibo nga atensyon, ti ubing ket agpanuray iti dakes nga atensyon. Muunggetan, masuyatan, mariri, kay kayat na paylaeng nya maylisi a kompleto. Ti panangidilig iti uneg ti balay ket addaan kadagiti agduduma a porma. Adda dagiti panangidilig a direkta. Apay asaan ka akasla ni Ana? Adda dagiti panangidilig asaan a direktang mapag-am amiris. Wow, manen, nakaluton ni Ana. Adda dagiti panangidiliga sumalipsip babaen tirik na. Naimbag ti panagimaton ken ni Ana, nasip niya ti rupa no makasarakan ti aramid ni Lisa. Tunggal kita ti panangidilig ket addaan iti bukod na daksen. Ngem ti kadakkelan na daksen, ket ti panangbati iti maysa nga ubing nga awanan iti panagrikrik na a maipatek gapu laeng iti kinasiasinona. Saan laeng gapu iti aramid na. Tinaimbag anaganak ket mangipakamo iti ubing ti dua, abanag iti agpipinukol a panawen. Umuna ti ayat ket awan kondisyon. May kadua, ti agdama nga aramid ket adda ni ti bunga. Ket nasayat no agdaras amang baliw no adda biddut. Iti istorya ni Mami, namnamaen tayo asaan na ammo ati panangipakita, na iti ayat ken ni Ana, ket nakabukel iti dakes abanag iti uneg ti puso ni Lisa. Daytoy ket maysa a leksyon, para kadagiti amin a naganak nga agdengdengeg. Kaduan na kadagiti dadael iti uneg ti balay, ket saan na naaramid gapu iti dakes a panggep. Naaramid da gapu iti panangsapul iti kinasayat, ngem nadalan ti dalan asaan na husto.
Sumaro no nga usigan tayo ti papel ni Ana. Sigurado nga adu ka dagiti agdengdenggeg ti makarik na iti pungtot ken ni Lisa. Mabali na mariknada ani Lisa ket ti puon ti riribuk. Nyem no agpakumbaba tayo ken usigen tayo nga apnut. Makita tayo ani Ana met ket saan amay sa a perpekto a karakter. Ni Ana ket saan met amay sa a perpekto a karakter, nyem isuna ti ladawan ti kinaregta. Ti kinaregta ket maysa a positibo agalad. Nyem ti kinaregta, asaan a kakuyog ti kinapakumbaba ket mabalin a sumayasay iti panangidiriman. Iti maysa a paset ti drama, makitayo ni Ana na agising-singasing iti ama da a taga-abroad. Ditoy asumanteng ti tema ti pamilya nga OFW. Iti Pilipinas, dakdakel a paset ti populasyon ket pamilya ti OFW. Dakdakel a paset dagiti ubingket, dumakdakel nga awan, ti maysa wenno dua. Kadagiti naganakda iti, likudan ti balay. Baytoy a pasamakket nagbukel. Iti maysa a baro a klase ti pamilya. Pamilya a may tanam babaen, iti panagdamdama ti telepono. Babaen iti remittance. Babaen iti video call iti Sabado a malem. Ti ama ket ada iti balasiw taaw, ket ti komunikasyon ket babaen laeng iti telepono. Nagpateg daytoy a detalye, gapu ta mangipakita daytoy iti long distance parenting. Apay a long distance parenting ket maysa a pagsubukan? Gaputa dakdakkel apasat ti panangtarabay ti ubing, ket napanan iti panagrik na tiyan, panagrik na kadagiti pasama iti aldaw-aldaw, panagipakaamu iti husto babaen ti panangawan iti kanito. Awan iti telepono dagitoy. No agsaw da iti telepono, kaduan na ket tinaimbag a balita laeng ti maybaga. Ti ama ket mangnamnama a dagiti gastuen, na iti panagadal ket adda na saya at apagresultaan na. Para iti ama nga OFW, ti panakadal dagiti anak na ket isu ti maymaysa a banag a mangited, ken kuana ti rikna asaan asayang ti panagturad na iti adayo. Tunggal aldaw a magmakna iti adayo adaga, mangipangruna a panakapanaw, panangipanaw iti aglawlaw, panakapudno ti kinaadayo iti pamilya, amin dagitoy ket maibatay iti maysa a namnama. Anno agawid isuna, makita na dagiti anak na anakaadal, addaan iti masakbayan, ken makasarak iti naimbag a pagsapulan ti biyag. No idatag ni Ana dagiti nangato a gradona, daytoy ti kadakkelan a pamadayaw a maited na iti amana. Ipadamag ko kumaan na nga to nagiti gradok, kuna ni Ana. Marik na tayo iti boses na ti ragsak, ken ti panagpanakkel. Saan asayang ti ragsak na? Pinarbarangan na, ti grado a daydi ay babaen, iti panagrekta na, ket karbenggan na, ti akpan nakkel. Nyem, iti banggir na, ni Lisa ket adday ti maysa suli, buybuyayan na ti raksagda, ket ti gura na ket umun-unek pay. No usigen tayo daytoy nga eksena, makita tayo ti maysa a banag, asaan a marikrik na ni Ana. At ti panagpanakkel na, no arami den na iti sanggo, ti kapsat na nga awanan iti kasta a panagrekta. Ket maysa a panangidilig met laeng nga awan ti sao. Ti ayat ti kapsat, ket aglalo a sukimaten, no ania ti epekto ti pasamak, iti agpas-pasamak agraman, iti agbubuya. Saan adaytoy ket pagdiligan tayo ken ni Ana? Saan nga ammo, ani Lisa ket dadael? Saan nga ammo, ati panagpanakkel na ket sumayasay, iti pungtot ni Lisa? Ngem iti maysa, abale nga adda agkakabsat, adda maysa, a panagsipod na adda, ti maysa nga agtutubo, a maysa nga older sibling, wenno more accomplished sibling. Ati panangipakita, iti panagdumog ti rikna, ti kabsat ket maysa a paset ti ayat.
Dito'y adumanon tayo, iti pakaseknan ti internet safety. Gaputan ni Lisa ket masaksaktan ken awan ti pagibukasan na itirik na panagbirok iti atensyon iti Facebook. Daytoy ket maysa ang nagpateg a leksyon iti agdama a panawen. Ti internet ket maysa ang nagpateg a parsua ti tao. Iti tukad ti pamilya, iti tukad ti edukasyon, iti tukad ti panakitarabay. Dakdakel a paset ti panagbiag tayo, ket napintas gapu iti internet. Nyem kas iti uray aniya a banag iti lubong, ti internet ket adaan kadagiti dua a kita. Ada tinaimbag a paset, ada metidakes a paset. Ket no awan iti pammakaam mo, mabali na saan tayo amay lasin ti dua. Adu nga agtutubo ti biktima ti online grooming, wenno dagiti tattao a mangitalgid iti maysa a paraiso bayat, at ti kinapudno na ket maysa a dake sa panggep. Ti online grooming ket maysa a proseso. Saan daytoy a maaramid iti maysa a malem? Saan daytoy a maaramid iti maysa a linggo? Daytoy ket maysa a naynayat a proseso, a marugyan iti maysa a panagisaw, naitulnod iti maysa a panagayat, asaan a pulos a pudno, ket nagtungpal iti maysa a panagsabet, a panagsanggir, ti biyag, ti ubing. Naamamo ni Lisa, daytoy a foreigner, maysa a tattao, asaana a pulos a nakita, iti personal. Daytoy agangganayet, ket nang ted ken ni Lisa, iti namnama a mabalina, ti aglibas, iti saem, ti biyag na, iti uneg, ti pamilya. Sika talaga't inspirasyon ko. Kuna ni Lisa, iti Facebook friend na. Iti panagdenginggeg tayo, iti daytoy a balikas. Marik na tayo adua a banag. Umuna, ti kinapudno ti rikna ni Lisa. Pudno a marikrikna na asaksaktan. Pudno asana amala ti kayatna iti uneg ti balay. May kadua, ti kinapay ti panagamiris na. Nainpapuso na ti maysa a tatao, asana a am-am mo iti husto a kita. Kitaenyo ti kinasikap daytoy agangganayet. Pinapati na ni Lisa at ikabsat na aniana, ket isuna ti manglalays keng kuana, tapno lalalo a pumigsa ti panagimo ni Lisa. Daytoy ket maysa kadagiti, pamuspusan dagiti dakes a tatao iti internet. Birokan dati maysa nga ubing a mapukpukaw, ket pampigsaan dati pakasekna na. No ti ubing ket marikrik na asaan a may pateg, tigangganayet ket mangibaga, siyak laeng ti makaypateg keng ka. No ti ubing ket marikrik na amay batbati, tigangganayet ket mangibaga, siyak laeng ti pulos a mangiserbi keng ka. No ti ubing ket masakit, tigangganayet ket mangibaga, siyak ti agas mo. Daytoy ti makatakuwat. Ti dakes at tattao iti internet, ket saan amang mangipakat iti panakakita ti kinapudpudno. Mang mangipakat da iti panangipasayasay iti dakes akayat ti ubing nga awaten. Ket no maawatan ti ubing ti naysaw a daydiay, kasla nasarakan na ti maysa na aweng a manangaywan. Uray pay no ti kinapudno na. Isunaket adda iti uneg ti maysa a sirok asaan na pay a makita. Umanay tayo iti eksena sa diyay ani Lisa ket nagulbod iti amana. Pinadas na adakesen tinagan ni Ana babaen iti panagibaga ani Ana ket addaan iti boyfriend tapno mapaay ti amadaken ni Ana. Imbagak nga dakarelasyon ni Ana. Tapno saan napawitan ti ama na? Kuna ni Lisa. Daytoy ket maysa a desperate move. Iti panagusig iti behavior ni Lisa, masapul a maawatan tayo, iti kababalin daytoy akita ti aramid. Saan na akayat adadaele ni Ana, gapulaeng takayat na asakitan. Kayat na adadaele ni Ana, gapu takayat na nga isuna ti maipateg. Iti psychology, daytoy ket maawagan iti displacement. Maysa a panangiwaras ti pungtot,
iti maysa a daan, itiyan a sana husto. Sana ni Ana ti pudno a problema. Ti pudno a problema ket tirikna ni Lisa a sana may pateg. Niem gaputa na irut ti panaglagip na iti puon, sinikapan ti pintas ti puon a mangidiriman. Pinadas na adadaelen ti imahe ni Ana, tapno isuna met ti tumugaw iti trono ti nasayaat niya anak. Iti uneg ti panagam amiris na, no may pababa ni Ana, ti tumugaw a malabit ket isuna. Daytoy ket maysa a klase ti panagam amiris a maawagan iti zero-sum thinking. Ti panagam amiris ano maysa ket agbaligi, ti sabali ket masapul a maabak. Ngem iti pudpudno a pamilya, awan iti kasta. Ti panagbaligi ti maysa a kabsat, ket saan a panagabak ti sabali. Ti panagayat dagiti naganak, ket saan a nakuna ti dakkel ti adwa, a paset iti kasta unay. Nyem ti dakes a panggipket kanay nga adda supapak na. Inusar ni Lisa ti kinaman ng isukat tapno makabawi. Nyem ti saana a naisip ket ti dagsen ti epekto daytoy, iti ama na ken iti entero a pamilya. Iti panagdengeg ti ama iti naulbod a damag, marikna na ti dakkel a panakapay. Ti panakapay ket saan laeng iti pasamak. Panakapay iti panagamiris, asaan a maiwanan a husto, ti duwa nga anak na manipud iti adayo. Panakapay iti rikna a binaybayan na isuda. Panakapay iti panagamiris asan a maaramid ti panakitarabay. Babaen laeng iti pera ken telepono. Ket iti puspusoan ni mami met ti dagsen ti naulbod a damag. Ket maysa a danggi nga ulep. Iti maysa a bigang namnamay na ti maysa nga anak. Iti may kadua a bigang agdua-dua ken kuana. Iti may katlo mangirugin a mangipanunot a mabalin daytoy a pudno. Daytoy ti dadael nga aramid ti ulbod. Saan laeng a panaipasubli iti kinapudno, no diket panang itanam iti agtaud ti panagdua-dua iti uneg ti pamilya. Iti daytoy a podcast, dumanon tayo iti turning point ti istorya. Ti panakaamo ti pudno agrado ni Lisa. Nagbagsak ni Lisa, amin dagiti subjects na ket bagsak. Ditoy anayruar ti kiret ti riri. Anya nga ita, bagsak mo't aming dagiti gradok? Kuna ni mami. Daytoy nga eksena, ket maysa a narimbaw a representasyon ti academic pressure. Adu nga agtutubo ti makarik na iti kasta a dagsen, ket no ti panagadal ket saanda a kabaelan, agbirokda iti sabali a pagtaklinan. Iti Filipinas, ti panagadal ket saan laeng a maysa a panagadadal. Ti panagadal ket maysa at atlin a panagayat dagiti naganak. Maysa a panagipakita iti kabaelan ti pamilya. Maysa at tanda ti panakaipasubli iti namnama anay tanam babaen iti adu a sakripisyo. Iti ubing nga ada iti uneg ti kasta a panagamamiris. Ti grado ket saan laeng a numero. Ti grado ket isu mismo. Ti kinasiyasinona. No nagsayaat ti grado, saya-sayaaten. No napaay ti grado, kaslanay pasubli ti intero, a kinasiyasinona iti maysa a balay nga awanan iti tugaw. Ni Lisa, imbes sa makisaw iti inana wenno iti amana, ket pinili na ti aglibas. Ti panaglibas ket maysa kadagiti panagusig a mabaybayang nga aramaten, ti maysa nga ubing nga awanan iti tools ti rikna. No ti panagamiris, ket sanak ang makasango daytoy, ti maysa a panagamiris, ket tumalaw aklaeng. Iti gundaway ni Lisa, ti panaglibas, ket saan laeng a panagamiris a malisyan, na ti panakauntan. Ti panaglibas, ket panagdarum a panagsapul. Iti maysa nga eskap, iti maysa a biyag asaana, a kayap na ipasubli. Inusar na ti passport na. Ti passport anay tuding kuma, para iti masakbayan na kalpasan ti panagadal na. Nyem inusar na daytoy, para iti maysa a dakes a tignay.
Ti passport ket maysa a simbolo. Maysa nga icon ti masakbayan. A pinapintas an dagiti naganak para iti ama nga OFW. Ti passport ket maysa at anda iti namnama ano aldaw. Dagiti anak na met ket makaapan iti lugar a sayaat. Ngem ti panagusar ni Lisa iti passport na. Ket maysa a panang balin ti simbolo ti namnama. Maysa nga aramat ti panagdadael. Sarsuroten tayo ti panagbiyahe ni Lisa. Napanisuna iti Mactan Airport sa DA Cebu. Panunutenyo, ti maysa nga ubing a naggapo iti maysa a probinsiya iti amyanan, na awan ti pulos a pamakaamo na iti Cebu. Ngem napan sa DA gapo laeng iti Facebook friend. Ti panagbiyahe iti may maysa ket saan analaka. Ti panagbiyahe iti may maysa para iti maysa nga ubing nga awanan iti naununeg a pamakaamo iti lubong ket maysa at tarigagay asaan a maibinsa-binsa. Iti amyanan, kayat na asao ket adayo unay manipud iti Cebu. Saan laeng a geografiya. At dadagiti pagsasaw asan amawatan. At dadagiti kustombre asan a familiar. At dadagiti lugar asan a mabalin a may tudo nga awan ti maysa amang tulong. Iti panagsakay na iti eroplano, marik na tayo at puso ni Lisa ket napno iti dua a banag. Buteng ken namnama. Buteng iti banag asan na nga ammo. Namnama nga adag pada agawat ken kuana iti sabali a banda. Ti panagsamiwen iti dua a banag, buteng ken namnama. Ket maysa a sintomas ti maysa nga ubing nga awan tinaununeg a pakaammo na kadagiti panagusigna. Daytoy ti peggad ti internet. Ni Lisa ket napan sa diyay nga addaan namnama a sabeten isuna ti gangganayt a foreigner. Ni maniya tinapasamak. Paglanding na ijay Mactan, na block isuna iti Facebook. Awagan na ti gangganayt, niyem cannot be reached. Iti panagdengengeg iti daytoy a pase ti istorya, masapul nga isardeng tayo as sumukim, iti sungalig ti panagamiris ni Lisa. Nakatakder isuna iti baybay ti pasamak ti naluksaw a paglakawan, nagsapati na ti maysa a tao anang ipna iti panagayat na, iti naununeg a kitakit awa na pulos. Awan ti telepono. Awan ti panagdamag. Awan ti panangipakaamo nga addaak ditoy, wenno saan ka may tulnodan? Awan a pulos. Ditoy asimangbay ti buteng. Ti buteng ti maysa na ubing a mapukpukaw. Iti maysa a lugar asaan na amamo na awan ti kwarta na, ket awan ti kabagian na. Iti kasta a kanito, ti panagamiris ti maysa na ubing, ket umaigseg a nagbalin a maysa a panagibulig. Iti maysa a begang, naipaamiris a baka adda iti riribok ti gangganet. Iti may kadua a begang, naipasangbay ti panagdua-dua. Iti may katlo, nagdalan ti panangawat. Iti may kalima, iti may kapito, iti may kapullo a begang, ti panangawat ket nairut. Pinarmek isuna ti maysa a tao asaan a pulos a pudno. Iti laud, iti igid ti baybay ti Cebu, awan ti maysa a mangited iti tulong. Ditoy adumanon tayo iti maysa a hypothetical reflection iti uneg ti podcast tayo. Aniya ti mapasamak kumaken ni Lisa no awan dagiti tataw a mangay ayat ken kuana? Mabalin a nagbalin isu na a biktima ti human trafficking wenno adupay a dakes a banag. Saan tayo kaya tapanunoten dagitoy a banag? Ni masapula panunoten tayo isu dagapu? Tadagitoy ket pasamak iti pudpudno a biag. Iti Pilipinas, dakdak kelapaset dagiti biktima ti human trafficking, ket umuna a nasabet babaen ti internet. Maysa a boyfriend iti Facebook. Maysa a job offer iti Messenger. Maysa a friend
anagapit keng kuana iti maysa a panangidaton. Ti pasamak ni Lisa kitsaan a maysa a fiksyon. Iti tunggal aldaw, adamit ti maysa wenno dua a Lisa. Naada iti tunggal probinsya ti Filipinas na umamamang iti maymaysa, awan ti kabagyana a kaada, kit adaan iti maysa nga ulbod a tao, iti sabali a banda. Nimditoy a makitayo ti kinapateg ti social support system. Daana, ni Eddie, kemi Fe, uray no amo ni Ana a dinakes isuna ni Lisa, sa Ana a binaybayan ti kabsat na. Dayto iti dakel a leksyon. Ti pamilya ket ada iti unig ti panakapay, saan a malisian. Ti panagayat ti pamilya, ket saan a basar iti aramid ti naypasangbay nga awaten. Ti panagayat ti pamilya, ket basar iti kinasasino na laeng. Uray no naiwarsing, uray no sinakitan, uray no nakapagtuon iti pakaseknan. Ti kabsat, ket kabsat latta. Ket ti panagsuro, ti panagayat, ket awan iti panangipanaot, iti panangitulnod. Ni Eddie, maysa agayem ti pamilya, ket addaan iti kabagyan ijay airport. Daytoy ket maysa a divine intervention, wenno ti panakatulungan ti maysa at tao babaen, iti kinasaya at ti sabali. Adda dagiti aldaw at itulong, ket sumangbay babaen kadagiti dalan, asaan tayo a naisip. Iti panagamiris ni Mami ken ti Amadalisa, marikrik na unay asaan unay asaksakbay nga aw-awaten ti sabali amang tulong. Ngem iti pasamak, ti kabagyan ni Eddie ket nagbalin atulay. Isu na ti nakakita ken ni Lisa, isu na ti nangipa kaamo, isu na ti nangipateg. Iti panagamiris tayo iti daytoy apaset. Makita tayo ati Dios, wenno ti kanito, ket saan a binaybayan ni Lisa. Uray no saan na akarbungan, naipalubos, a may pasangbay ti tulong. Timay sa aleksyon ditoy ket, bayat a marikrik na tayo a may batbati. Mabalin a ada tayo iti maysa, asirok asaan tayo a mailasin nga aywanin kada tayo, dagiti agpada bumagi. Dagiti gayem, dagiti kabagyan, dagiti tao apaset ti komunidad tayo, isuda dagiti banat tayo no awan tayo ti makaipanaw. Usigan tayo ti dialogo da Ana ken Eddie, bayat a birbiroken da ni Lisa. Madanagan unayan na ti Tamara kana Ana, kuna ni Eddie. Marik na tayo ti urgency, wenno ti kinapateg ti oras. Tunggal minuto a mapukpukaw ni Lisa ket peggad. Iti panagusig iti daytoy nga eksena. Makita tayo ati drama ket adaan, iti naimbag a panangiwaras ti tempo. Iti daduma nga eksena, agdaras. Iti daduma, naimas. Iti eksena ti panagbirok ken ni Lisa, agdaras. Ti panagdenggeg ti tunggal balikas, ket maysa a panakapakamo, at ti pasamak ket saan a makaibulig. At tunggal segundo, ket maysa nga oportunidad nga anyaman, a banag adakes, ket sumangbay. Bayatan ni Lisa, ket aday ti airport, aksaksangit, ket madmadlaw na at yamin nga inaramid na. Ket maysa, adakkel, abiddut. Ti panagsangit, ket saan na maysa, a kinakapuy. Ti panagsangit, iti gundaway ni Lisa, ket maysa a sintomas ti panangkitaan. Iti maysa nga ubing nga adday ti kasta a kanito, ti panagsangit, ket maysa a panangtagibasol. Maysa a panangiwarwar ti dagsen, iti uneg ti puso, asang kasakitan iti adu a panawen. Iti tunggal lua a sumagpat manipod ti rupa ni Lisa, adda maysa a leksyon a mabalin tayo nga aw-awaten. Ti umuna a leksyon, ti kararagsakan a panagamiris ket saan a wakas tapno malisian ti riribuk. Ti may kadua, ti panagpalkis iti maysa a bana kasaana, aputpudno ket adaan iti dakkel a bayat. Ti may katlo,
Ti maysa a panagkita iti buko tabagi, ket isu ti umuna nga adang nga agresolba. Nauwanan ako, matitiganas na agadal, kuna ni Lisa bayat ti panagbabawi na. Daytoy abalikas, ket nainayat nim na puskol. Iti panangamiris, ti maysa nga agtutubo, at ti panagadal ket maysa a pagtaklinan, marik na ti kappiya. Pinabari-barian na ti maysa, abanag a may pateg. Sinapula na ti tulay iti dakes a kanito. Ti panagbabawi ket saan laeng a panagsao, no di ket ti pannakaawat iti kinapateg ti maysa, aba nagkalpasan a mapukaw daytoy. Daytoy ti realidad ti tao. Adu kadagiti, banag ti biyag tayo. Ama patakwat tayo. Anapateg laeng no nagbalin nga inawan. Ti kabagian, ti gayem, ti gundaway iti panagadal. Ti panagkapiya iti uneg ti pamilya. Mabalin tayo nga ipasubli kadagitoy, bayat nga adda dagitoy. Ket no awandan, marik na tayo ti dagsen ti panakaawanan. Ni Lisa, iti kasta a kanito. Ket addaan iti maysa a baro a kabaelan. Ti kabaelan a mangawat. Saan laeng a mangawat iti tulong dagiti naganak na ken ti kabsat na. No di ket mangawat iti bukod na abiddut. Ket ti panagawat iti biddut, ket umuna at tukad ti panagbaliw. Dumanon tayo iti eksena ti panakaisubli ni Lisa. Ti panakasabet na ken ni Ana ken ni Eddie, ijay airport wenno ti panakayon una ti tulong, kadakuada. Ket maysa a nakasingsinggit a paset. Welcome back, Lisa, kuna ni Ana. Saan isuna ananggi insalto? Saan isuna ananggi dilig? Imbesketi, inawat na ni Lisa nga addaan panagpakawan. Daytoy nga eksena ket maysa amarara adamo iti puso ti agdengdenggeg. Iti tunggal panagsabet ti dua nga agkabsat kalpasan ti riribuk, adda dagiti aramid a kauray ti aramidan. Ti panangidilig, ti panangidup, ti panangibanga. Dagito ay dagiti kadawyan, ariknaan, dagiti tao, anasakitan. Ngem ni Ana ket saana nga inaramid ti uray may sakadagitoy. Imbesad daydi ay, isuna ti nangipataw iti ima na, iti rabaw ti panagduadua ni Lisa. Welcome back, Lisa. Ket saan laeng a maysa a panagiyaw awat. Daytoy ket maysa a panangipakita iti gayem, uray no manipud kabsat. Daytoy ket maysa a panangipakamo at ipanagayat ti pamilya, ket addaan iti dua a kita. Ti umuna ket, I love you because of who you are. Ti maikadwa ket, I love you despite what you've done. Iti gundaway daytoy, ni Ana ket nagbalin, aladawan ti maikadwa a kita. Daytoy ti kadakkelan a leksyon ti masakbayan, ti panagpakawan ket isyu ti tulbek, iti maysa a naraniyag a masakbayan. No ti pamilya, ket agpipinakawan, uray kasano ka man, ti kadagsen ti biddut, adalat tanamnama. Iti psychology, ada iti maysa, a konsepto a maawagan iti unconditional positive regard. Naipakamo ti psychologist ni Carl Rogers, a detoy ket maysa, kadagiti naununeg a kasapulan ti tao. Ti kasapulan na may patek uray, aniya ti inaramid. Sana daytoy ket pamulubos iti dakes nga aramid. Daytoy ket maysa a panagipakamo at ti kinasiyasino na ket naduma-duma iti aramid na. Iti uneg tinaimbag a pamilya, ti maysa a kameng ket mabalin a maungtan gapu iti aramid na, nimsana pulos a may bibilang, anadakes ti pagubraan ti kinasiyasino na. Ni Ana, iti gundaway daytoy, ket nangipakita iti unconditional positive regard. Pinakaamuwa na ni Lisa, inawat-awat ka, inawat kalatta. Saan na magbaliw daytoy gapu iti naipasang bay nga inaramid mo?
Ket babaen iti daytoy a panangipakaam mo, na iruar ni Lisa manipud iti maysa a sirok, asaan na unay, akabaelan a maipasubli. Iti agnanay tayo, iti panagamiris ti pamilya da Lisa, makita tayo at ti panakay pasubli, ket saan ang maysa a banag a maaramid, iti maysa nga aldaw. Ada iti panagsao a masapul a mapasamak. Ada iti panagam-am mo, tirik na a masapul a may pakaam mo. Ada iti panagpatibker, titulay a masapul a makaramdam ti rabaw. Ngem ti umuna nga adang, ket isu ti panagpakawan. Saan a panagipalubos, iti dakes nga aramid. No di ket panagipakaam mo, at ti panagayat, ket nasipsipsipan niyem, iti pungtot. Sakbay nga itultuloy tayo. Naimbag asukimaten tayo ti papel ni Mami. Iti panagdengeg iti drama. Mabalin amarik na tayo tinaimbag a panangipakaamo iti pungtot ken ni Mami. Mabalin a naipasayasay ti mata tayo ani Mami. Ket may sakadagiti puon ti pasamak. Niem masapul a naimbag a pakita tayo. Ni Mami ket saan adakes a naganak. Ni Mami ket maysa, ababay nga agpadpadag sen ti dakkel a responsibilidad iti uneg. Ti maysa a kasta a panagam amiris, at ti asawana ket adda iti adayo. Addua nga anak na ket sumango kadagiti panagsubokan ti agtutubo, at ti panagdulin iti pamilya ket adda iti rabaw ti abagana. Ti panagidilig na ken Ana ken Lisa, ket saan a naggapu iti dakes a panggep. Naggapu daytoy iti maysa a kasapulan. Ti kasapulan a mangipaka mo ken ni Lisa nga adda dalan nga adda. Ti panagsuro ni Mami, uray no naipaka mo babaen ti panagidilig, ket panakay pasubli iti panangtarabay. Aramid kakas ken ni Ana, iti panagam-amiris ni Mami ket kayat ka tumulong, kayat ka asumayasay. Ngem ti addengdengeg nga ubingket saan na maaawat iti panagam-amiris ti ina. Naaawat na laeng ti panagdadael. Daytoy ket may sa eleksyon para kadagiti naganak. Ti panangipakaam mo iti ayat, babaen iti panagidilig ket awan iti kabaelan. Saan amarik na ti ubing ti ayat, iti dayta awagas. Marikrik na laeng asang amay patek ti kinasiya sinona. Imbes, tinaimbag a panangyaw-aw, ket babaen iti panagipakaamo iti positibo. Nasaya ti aramid mo iti daytoy abanag. Adda nasayat a panagsuyat ti pirma mo. Naimbag ti panangawat mo iti daytoy atukad. Kadagitoy abalikas, ti ubingket marikrik na amay pateg. Ket ti panagrigta ket sumangbay manipud iti uneg, saan a manipud iti panangidilig iti kabsat. Iti naududi a paset ti drama, naipakaamo ani Mami ket nagbalinmet. Inawat na ni Lisa nga adaan iti panagpakawan. Tinarabayan na ti panagamiris at ti panagidilig na, ket maysa kadagiti gapu ti biddut ni Lisa. Daytoy a panangaw-awat ti maysa, a nagganak iti bukod a biddut, ket saan akadagup. Ti maysa a naganak ket masapul, a kabaelan na ti agbabawi kadagiti anak na. Saan laeng adagiti anak ti masapul nga agbabawi? Dagiti naganak met. Ti panagpakawan iti uneg ti pamilya, ket maysa a maaramid kadagiti agpada nga apaglakua. Ti ina, ket masapul amang pakawan ti anak. Ti anak ket masapul amang pakawan ti ina. Ti kabsat ket masapul amang pakawan ti sabali a kabsat. Ti ama ket masapul amang pakawan iti, bukod a bagi, gapu iti adayo. Gapu iti panangbati, gapu iti panaglagip. Amaysa nga ama, ati maysa awagas, ti panangipakaamo iti. Ayat ket babaen iti remittance. Naimbag asumukim tayo iti papel ti ama. Ti ama dalisa ken Ana, ket ada iti balasyu tao.
San anay pa kamo iti drama no aniaman a klase a trabaho ti adda kengkuana. Mabalin nga isuna ket maysa a OFW iti Saudi Arabia, iti Hong Kong, iti Italy, wenno kadagiti dadduma a pagilian. San nga importante ti eksakto a lugar. Ti importante ket ti kinapudno. Adda isuna iti adayo, ket dagiti pasamak iti uneg ti balay, ket sumangbay kengkuana babaen laeng iti boses. Iti agdama, agarup tagasiyam a milyon a Pilipino, ti adda iti balasiw taaw. Saan ang numero laeng dagitoy? Tunggal numero ket, maysa a tao. Maysa a naganak. Maysa a balasang. Maysa a kabsat. Tunggal numero ket maysa a istorya. Tunggal istorya ket maysa a sakripisyo. Para iti a mga OFW, ti panagayat ket maysa a banag nga adda iti suli. Sana may pakamo babaen ti panangsapna iti aldaw-aldaw. Sana may pakamo babaen ti panagtatawd ti anak. Saan amay pakaamo babaen ti panangipanaw kadagiti pasamak iti eskwela. Ti panagayat ket may pakaamo babaen ti remittance, babaen ti regalo, babaen iti video call iti linggo. Iti panagam amiris ti adu, ti pera ket umanay. Niem para iti tunggal anak ti OFW, adda ti kanito asaan nga umanay ti pera. Adda ti aldaw at ti birthday, asaan ama atupan dagiti naganak. Adda ti rabi at ti panaglagan iti nightmare ket awan ti makatulong. Adda ti aldaw nga ipapan iti graduation, ket awan ti maysa a naganak iti sango ti tao amang ipakita iti pannakapasingked. Daytoy ti gapo nga importante ti komunikasyon iti uneg ti pamilya OFW. Saan adaytoy ket maysa a banag a mabalin a paguraran. Ti video call iti Sabado, ket saan a sustitusyon ti pannakitaud. Ngem isyu ti adda. Ket ti panagusar, iti adda. Ket panagipakita, iti panagayat. Iti istorya da Lisa ken Ana, ti amaket adda, iti adayo bayat, ti panangbukel ti pasamak. Saan na nga amua ni Lisa ket may pasubli? Saan na nga amua ti panagimon ni Lisa ket dumakdakkel? Saan na nga ammo iti panagulbod ni Lisa? Saan na nakita iti rupa ti anak na? Saan na nakitas iti panagibalbalin ti kinasya si Nona? Daytoy ti dakkel a sakripisyo dagiti OFW. Sanlay nga ad-adayo da iti pisikal a panagdamdama. Adayo da, iti parnakapakamo iti aldaw-aldaw a panagbiag dagiti annagda. Iti maysa a panagamiris, ti pera a nakunagapu iti panagturad iti adayoket. Isu mismo, ti pera asan a makapatay, iti dadayal nga arurigan, iti uneg, ti balay. Iti maudi a benneg daytoy a podcast, usigen tayo, ti epekto daytoy a drama kadagiti agdengdengeg, iti DZWT 540. Daytoy a serye ket maysa a call to action. Para kadagiti naganak, saanyat kuma idilig dagiti annagyo. Tunggal ubing ket addaan kadagiti bukoda strengths ken weaknesses. Ti panang idilig ket maysa a poison amang dadayel iti puso ti ubing. Saan na marikrik na ti epekto na iti tunggal aldaw? Maysa abalikas iti agsapa, maysa abalikas iti malem. Nyem iti uneg ti panaw, dagiti balikas ket umununeg ket untawd, iti maysa nga ubing nga adda kanayon, apana nga miris asaan na nga umanay. May panunot tay daytoy. Tunggal ubing ket addaan, iti bukod a kinasya si Nona. Ti maysa ket nalaing iti panagad-adal, ti sabali ket nalaing iti kuna. Ti maysa ket nalaing iti kanta. Ti sabali ket nalaing iti panagsala. Ti maysa ket nalaing iti panagsaw. Ti sabali ket nalaing iti panagdengeg. Awan ti maysa nga ubing nga awan, ti bukod a regalo.
Niemno agpanuray ti naganak laing iti maysa, akita ti kabaelan, nadagsen, kadawyan, a panagad-adal. Dagiti ubing nga adaan iti sabali a regalo. Ket mariknada asaanda nga umanay. Para kadagiti agtutubo, aganad kayo iti internet. Saan nyo apatsyen ti amin a makitayo online? Tibirag ket saan akas iti Facebook a perpekto ti amin. Iti tunggal post ti Instagram nga adda iti maysa a tao akas ta nakaragsak, adda met ti sirok ti aldaw asaan a nakita ti adu. Iti tunggal boyfriend iti messenger nga agipakpakaamo iti panagayat, adda met ti panagdua-dua a masapul a sumayasay. Iti tunggal job offer a nasarakan iti online, adda met ti masapul nga adda i-verify. Ti maysa balikas iti internet ket. No akpadakado unay ti naimbag, mabalin asan a pudpudno. Ti pudno a panagayat, ti pudno a gayam, ti pudno a panaginnayat, ket adda kadagiti ngipen ti riri. Adda kadagiti panagsubok. Adda kadagiti aldaw asan a nasayat. Ti perpekto a panangipakita ti tao iti internet, ket maysa a tanda nga adda banagakayat na nga ilemmeng. Ket para iti amin, ti pamilya ket isu ti kadaklan agameng tayo. San a daytoy ket maysa a slogan. Daytoy ket maysa a putno a kinaputno. Iti tunggal kanito a nasakitan tayo. Iti tunggal kanito a nadiriman tayo. Iti tunggal kanito asan tayo a may pateg. Adaan tayo iti maysa a saad nga umaway. Ti uneg ti balay. Ket no awan ti uneg ti balay asan asarek. Mabalin a buklen ti maysa. Isu daytoy ti masakbayan. Maysa a serya ng pakanta, ng pasangit, ken ng TED inspirasyon. Ti supapak ti dakes aggalad ket mabalin a dagsen. Ngem ti supapak ti panadbabawi ket maysa a baro agundaway. Daytoy ket serye a naitampok babaen ti MPBC Drama Production Center, iti direksyon ni Virgie Paclay, ken surat ni Steph Mero. Iti panangaw-awa tayo iti drama iti radyo, masapul a kasaya atin tayo, iti panakay pakaamo. Iti maysa alubong na adda iti pagbuyaan, adda iti Netflix, adda iti TikTok, ti drama iti radyo, ket maysa a paset ti kultura, na adda dagiti panagduyok, iti agbalin, asaan a relevant. Ngem iti pudpudno na, ti drama iti radyo, ket addaan iti maysa a kabaelan, asaan a may repe iti uray, aniya asabali a porma. Iti panagdengeg, awan ti pakita tayo, ti rupa ket awan, ti panagikat ti aktor ket awan, ti panagsala ti kamera ket awan, adalaing ti boses, ket babaen ti boses, masapul nga aramiden ti panunot tayo iti amin. Na ipakita iti panunot ti balay, na ipakita iti panunot ti rupa, dalisa, ken ana, nga ipakita iti panunot ti airport iti Mactan. Daytoy a panangarama ti panunot, ket maysa nga aramid a pumigsa, kadagiti susiyopnos ti panangawat. Ti drama iti radyo, ket maysa a paset ti tradisyon ti Filipinas. Manipud iti panawin ti Commonwealth, dagiti tatao, ket nagtaud iti likudan ti radyo, iti uneg ti balay. Ti panagsao ket nagsardeng, ti panagang-angin ket awan, ti tunggal kameng ti pamilya ket nakidiriman iti rabay ti radyo. Ket babaen ti boses, na itulong da naipigsa ti pamilya ti Filipinas. Iti DZWT5 agatos a 40, ti tradisyon ti drama iti radyo, ket napateg paylaeng. Iti amyanan a Filipinas, dagiti Ilocano, ket adda iti uneg ti maysa a panagtuyok. Ti panagbalin a modern bayat, at ti panangkupin ti kultura, ket masapul a maaywanan. Ti drama, iti radyo, iti pagsasao nga Ilocano, ket maysa a tulay.
Saan laing a panagliwliwa? Tulay tay, kepay nagtaod iti agdama. Tulay ti panunot tay daydiyay agarupulo atawenen, ti panang ipasubli iti naimbag a kultura. Agbiag ti drama iti radyo. Agbiag ti pagsasao nga Ilocano. Namnamain mi adaytoy, anaunig a panang musig, ket nang ted kada kayo iti naununig, apam makaam mo, iti istorya da Lisa ken Ana. Naipasang bay tayo, iti adu nga ideas iti unig ti daytoy a podcast. Sukimaten tayo manen, iti maysa a panangipakaam mo. Umuna, ti panagidilig ket maysa a klase, ti panang sasakit nga awan, iti pamagbaga. Saan adake sa panggep ti porn na kadagiti, adu anagan na. Gem dakes ti epekto na kadagiti, anna. Ti naimbaga panang tarabay ket babayan iti pananggipaka mo iti positibo, saan ti pananggidilig iti negatibo. May kadwa, ti panagimon ket maysa, a panagiyek iti uneg, ti puso, asaan nga umanay no may bati. Iti maysa nga ubing nga agim imon, masapul iti tulong, saan iti panangpungtot. Masapul ti pananggamiris, apay nga agim imon. Anya ti saan asungbatan ti puso na? Anya ti masapul asaglikaw a maibati? May katlo, ti internet ket may nga umayegseg a piggad para kadagiti ubing nga awan, ti naununig a panangiyaw-aw. Ti panangiyaw-aw ket saan a panangiparit. Ti panangiparit ket mangbukil iti maysa a baro, a kasapulan a maipakaamo. Ti panangiyaw-aw ket panangipakaamo. Iti husto a panagusar. Iti husto a panangkita. Iti husto a panangamiris. Maikapat. Ti panakay pasubli ket posible. Saan atunggal biddut ket maysa amaw di a panagiwarat. Ti panagpakawan. Ti panagbabawi. Ti panagbaliw. Amin dagitoy ket dala na sumangbay iti puso. Ti tao no adda ti kabaelan a mangipakaamo. Ni Lisa, kalpasan ti dake sa tignay na ipasubli iti pamilya. Saan a perpekto ti panakay pasubli. Adu pay dagiti banag a masapul lamayters. Nyem ti umuna na addang ket naramid. Bayat a mangis isardeng tayo, panunoting ya daytoy. Anni ati masakbayanyo? Buklen niya daytoy babayan iti kinapudno, regta, ken panagayat iti pamilya. Tisaw a masakbayan, ket adda iti tema ti serye, ket adda iti nagan ti serye. Nyem ti putputno akayat na, asaw ket adda pay laing ti may pakaam mo. Ti masakbayan, ket saan a maysa a banag akalkalpay iti rabaw ti panagturayan. Saan a maysa a banag a mangipalubos, iti uray nagannak wenno nagsuro nga aramaten, para iti maysa. Ti masakbayan, ket maysa asaglikaw at itaw mismo, ket mangbukel. Tunggal aldaw, tunggal decision, tunggal pamingsa. Isuda dagiti pangbukal iti masakbayan. No ti agtutubo ket mangipakat iti adal, mangbukal iti maysa a masakbayan. No mangipakat iti sayro, mangbukal metlaeng, nyem sabali ti kita. Iti pamilya da Lisa, ti masakbayan ket nagrugi amanen kalpasan ti pasamak iti maktan. Saan akayatay asaw aawan iti dadael? Adda. Sigurado amarikrik na pay laing ti dagsen iti uneg ti puso. Ni Lisa para iti adu a panawen. Ngem ti dadael ket nagrugi amay pasugli. Ti dalan ket nagrugi amanen. Para kada kayo amang dengdenggeg, namnamaen mi adaytoy a podcast ket nang tulong kada kayo amanangkawat. Saan laing iti istorya da Lisa ken Ana, no diket iti istorya ti bukod yo a pamilya. Mabalin nga ada ti Lisa, iti uneg ti balayo. Mabalin nga ada ti Ana. Mabalin nga ada ti mami, a marikrik na anadagsen. Mabalin nga ada ti ama, na aday ti adayo, na aday ti maysa, abalay iti balasiw taaw, ket marikrik na aawan iti aldaw-aldaw a panagduyok. Iti tunggal pamilya,
adda dagiti istorya nga awan ti maibaga iti publiko. Adda dagiti dadael nga awan ti makita. Adda dagiti panagayat nga awan iti may pakaamo. Ket adda dagiti panangtagibasol asaan a may pakaamo a balikas. Ditoy, ang nagpatingga ti podcast tayo may papan, iti ti masakbayan. Dios ti anghina kada kayo amin, amang dengdenggeg. Aguray kayo kadagiti sumarunopay a panangusig iti DZWT5 Agatos a 40. Agyaman kami iti panangtarabayo. Sakbay nga isardeng tayo, kayat mi nga isad iti maysa a banag. Ti istorya ket sa laeng agpatingga, no awanen ti mangdenggeg, ngembayat nga ada tayo ditoy, amang taming kadagitoy a moral a leksyon, ti masakbayan tayo ket sigurado a naraniag. Naipakaamo kada kami iti adu nga agagdamag a daytoy, a serye ket nagpaay a maysa nga aweng iti panangmangkita iti uneg ti bukod a pamilya. At dadagiti nagan nagkanagbabawi, ang nagidilig kadagiti ang nagda. At dadagiti agtutubo ang nagbabawi, ang nagpalubos, ang maitulong da iti dake sa tao iti internet. At dadagiti agkakabsat, anay pasubli iti unig ti maymaysa a pamilya. Daytoy iti pudpudno, asirib ti drama iti radyo. Saan a panagialiw laeng? Sana po nagpagdarleng. Daytoy ket maysa, awagas tapno makita tayo, ti bagi tayo babaen, iti boses dagiti aktor, ti panunot dagiti agsursurat, ti puspuso dagiti agpadagsen, iti panagidagaan, iti produksyon. Iti MPBC Drama Production Center, ti rekta nga agituloy, iti tradisyon ti drama, iti radyo, ket maysa nga aramid a may pagdayaw. Iti DZWT 5 ti panangipakaamo iti drama, balita, ken inspirasyon kadagiti Ilocano, iti amyanan. Ket maysa a panangtarabay, asaan amang sapsapul, iti panagpangaldaw. Lisa ken Ana, dagiti nagan amang ipalagip kada tayo, at ikinakabsat, ket saan laeng a naggapu iti dara, no di ket naggapu iti panagpipinakawan, ken panagkakadu iti lamiis, ken pudot ti biag. Iti tunggal kapsat nga adda nga akdengdenggeg iti daytoy a podcast. Kayat mi nga ibaga. Ipategyo dagiti kabkabsatyo. Ipakitayo iti panagayatyo, uray no nasakitan kayo. Ipakdaaryo iti panagpakawanyo, uray no kasla na dagsem. Iti maudi a paset daytoy a podcast tayo, iti agarup 6 a minuto. Kayat mi nga ipakaam mo, iti maysa a maudi a panangipanunot. Ti drama ti masakbayan, ket maysa a tubbog. Maysa at tumog nga adda iti uneg. Ti maysa a balay nga Ilocano. Iti uneg ti balay yo, iti uneg ti balay mi. Iti uneg ti balay. Ti tunggal Ilocano nga adda iti amyanan, iti Manila, iti Cebu, iti Balasiw Taaw. Iti tunggal balay, adda dagiti kabsat. Iti tunggal balay, adda dagiti nagannak. Iti tunggal balay, adda dagiti banag akayatay, a maibagang imsaan tay a maibaga. Ti drama ket nang ipakaamo iti maysa a banag asaan mi. Unay a marikrik na, iti pudpudno, abiyag tayo. Ati panagpakawan ket posible. Ati panakay pasubli ket maysa adalan asan aserado. Ati pamilya ket maysa abanag, asan a mabalin asukatan, ti uray ti adu unay, a kwarta wenno karera. Iti panangyaw tayo, iti anak tayo, masapul nga ipakaamo tayo, ati panagimon ket maysa arikna, na umayigseg sumangbay, nya masapul a may pakaamo, asan atay puon ti panagsiyasino nada. Ti panagimon ket umununeg no nasakitan ti panangamiris. Ti agasket san a panagimas laeng. Ti agasket pananggipakamo, ti ayat babaen
kadagiti na imbaga wagas. Ti pananggamiris kadagiti agsasaw asan a managpadakkel. Ti pananggipakita iti tunggal anak a may pateg isu naggapu iti kinasiasinona. Saan laeng gapu iti aramid na. Iti panangyaw-aw tayo, iti bukod tayo abagi. Masapul a maamiris tayo, at ti drama ket may samet asarming. Mabalin asika ti Lisa iti istorya. Mabalin asika ti Ana. Mabalin asika ti Mami. Mabalin asika ti Ama na adda iti adayo. Iti tunggal karakter, adda iti maysa a paset, ti bukod tay a panagibiyag. Ketno nasarakan tay ti bukod tay iti maysa kadagiti karakter, masapul nga itultuloy tay, ti panagsapul iti dalan a naimbag. Ti dalan ket adda. May pagdar ti drama. May pagdar ti pamilya. May pagdar ti puso a kayat ti panangbaliw. Naipakaamo kami adaytoy ket maysa asaan a kadawyan na podcast. Nauneg, naimbag, ket nagpaut iti agarup inam a 10 minuto. Ngem ti rason ket simple. Ti serye ti masakbayan, ket dakdakkel ngem iti adu nga aldaw a panangusig. Tunggal eksena ket addaan iti panangipakaammo. Tunggal balikas ket addaan iti panangiwaras. Tunggal karakter ket addaan iti istorya nga adda iti uneg ti istorya. No agdengdenggeg kayo iti drama iti radio, iti DZWT 540, kayat mi nga ibaga, saan nyo laing adinggin? Maymas. Sukimat. Sapulan di panangipakamo, iti unag di boses. Iti tunggal balikas, adda di maysa a panangipalagip, iti putpudno a biyak. Iti tunggal eksena, adda di maysa a panangidalan, iti bukod a panangbiyak. Iti panangipakamo iti MPBC Drama Production Center. Tiregta nga agituloy iti produksyon ti drama iti radio. Ket maysa a sakripisyo iti kultura. Adda dagiti panagsubok. Adda dagiti banag asaan na nalaka. Adda iti panagpambara ti drama iti radio. Ket maysa a banag iti panawen ti naunaan. Ngem ti pudpudno ket. Iti tunggal, saan iti panagyaw awat, iti maysa a porma a kultura. Adda iti panakayaw-aw, iti maysa a kameng, ti pamilya tayo. San miyakayat a sumawang ti kultura ti Ilocano? San miyakayat a awan a pulos ti drama, iti pagsasao tayo? Ket isu daytoy ti gapu nga itultuloy, miti panangiyaw-aw. Ken kada kayo, mangdengdenggeg, agyaman kami unay. Awan ti DZWT 540 nga awan kada kayo. Awan ti drama iti radio. Nga awan kadagiti puspuso adingen. Tungal aldaw adingen mi asumangbay ti boses. Yo babayin ti telepono, wenno ti panangtawak iti estasyon. Marikrik nami ati ganda tayo ket napadagsen. Saan milayeng amang ipakita iti istorya. Mangipakita kami iti panagayat manipud, iti maysa a komunidad iti sabali. Iti maudi nga oras daytoy a podcast tayo. Kayat mi nga isaad iti maysa a panangdua. Ti panangdua kep. Agbiag ti drama iti radio. Agbiag ti pagsasao nga Ilocano. Agbiag dagiti pamilya ti Filipinas. Agbiag ti panagayat, asaan a maaramat manipud iti panagsubok. Dios ti anginamanen kada kayo amin amang dengdenggeg. Dios ti angin na kadagiti nagdenggeg manipud iti pangrugi aging ga iti maudi. Dios ti angin na kadagiti nakidiriman uray no nakaalaw da iti daddu maabagi. Aguray kayo kadagiti sumarunupay a panangusig iti DZWT 540. Adu padagiti drama may pakamo. Adu padagiti istorya may pakamo. Adu padagiti leksyon na may pakamo. Iti tunggal aldaw a sumangbay tayo, iti rabayo, kayat mi asanyo laeng adinggen mi kas maysa a programa.
Kayatmi adenggen tayo nga agpaspasingkit kada kayo babayen iti boses, panunot, ken puso. Adyaman kami iti panangtarabayo. Saan laing nga panangtarabay nga awaten, yo iti panangyaw mi. Panangtarabay nga ay ayatan, yo dagiti tagalikudan ti produksyon, dagiti aktor amang sao iti tunggal eksena, dagiti agsursurat amang bukel ka dagiti istorya, ken dagiti agpadagsen iti panangidagaan iti drama tunggal aldaw. Lisa ken Ana, dagiti nagan amang ipalagip kada tayo at ikinakabsat ket saan laing ang naggapu iti dara, no di ket naggapu iti panagpipinakawan, ken panagkakadu iti lamiis, ken pudot ti biyag. Dios ti agninamanen kada kayo amin. Iti sumuruno a podcast, sukimaten tayo ti sabali a drama, sabali a leksyon, sabali a paset ti panangbiag, iti uneg ti pamilya Ilocano. Iti agarup 60 a minuto, nairot tayo a nagdamdama. Iti sumaruno a gundaway, agam-am mo manen tayo iti sabali a istorya. Naimbag a malem, naimbag a bigat, naimbag a sardam. Dios ti agbendisyonan kada kayo amin.